kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Ɛ nir malä kɛ nhiam wä kɛn i̱ diaal ɛ kɔn tin ci ben kä Nuɛr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Dee nɛr ɛn ɣöö ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cia channel ɛmɛ cia jɛ jek kä guur yɛnɛ. Ɛ lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ lɛr mi ca lat ɣöö South Sudan cɛ China cɛ jɛ däk kɛ kur ɛ teni. Ɛ rɛy wecɛn ca kur ɛ teni ca jɛ ŋa̱thin kiɛ basketball. Banɛ lɛr dan go̱r kɔn dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ go̱r banɛ liŋ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛn channel ɛmɛ go̱r ɛ ji̱n bi nyuak ni ri kɔ̱kiɛn. Kɛ go̱r kɔn ɣöö dee lɛri dee kɛn ɣöö gua̱n thi̱n kɔn tin go̱r kɔn ɛ dee kɛ ɣöö thi̱n. Cu jɛ pär wi̱c ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak ni kɔ̱kiɛn tin ŋa̱c kɛ thok naath kiɛ tin go̱r kɛ kuën bä kɛ thok Nuɛri. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ jɛn cia tha̱a̱nydɛ cia jɛ liŋɔ banɛ cu rɛy ruacdan banɛ kuɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɛn ɣöö ci South Sudan cɛ China cɛ jɛ däk kɛ kur ɛ teni kiɛ basketball ɛn ca wä ŋa̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn dɔ̱diɛn. Kɛn South Sudan ni tin ŋa̱r basket ɛ kɛ naath ti ca kuany ti ŋäc ŋa̱r ɛlɔ̱ŋ kɛn bär kɛn kä ti kɛn kɛ pua̱ny. China ni bä bär kɛn duŋni ɣöö kui̱ pua̱nykiɛn cikɛ dee pa̱r kɛ ŋa̱r South Sudan tin kɔn ca ŋi̱eec tin buɔ̱m buɔ̱m. Ca nɛy ca China moc go̱o̱li ɛ South Sudan ti cuɔp kɛ 39 kä ci kɛ South Sudan moc kɛ go̱o̱li ti cuɔp kɛ 66. Kɛn go̱o̱li tɔ̱tɔ̱, kɛn go̱o̱li tin ca la̱th ɛ South Sudan go̱o̱li ti 39 kä ci China cɛ go̱o̱li 64 cɛ jɛ la̱th. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ca South Sudan ca jɛ la̱th kä raŋ ɛn 62diɛn mi nyoth ni ɣöö kɛn la kuɛɛnɔ kä 62dɛ kä FIBA. Kɛn South Sudan ca lat ɣöö kɛn kɛ ŋa̱r buɔ̱m buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ŋa̱r dan ca lat kɛ jɛ. Wa kɛn mi wä kɛn Serbia mi wä kɛn ɛ däk wa bikɛ wee wä nhiam kä ŋa̱r dɔ̱diɛn ɛn da̱a̱n bi kɛn ɛ ŋa̱r mi nyuɔ̱n ɣöö bi South Sudan bä bɛ kɛ lɛn ɛ däk bä kɛ ŋa̱r da̱a̱n ca guic kä ŋa̱r South Sudan tin buɔ̱m buɔ̱m. Ci lɔc nɛɛni diaal tin te rɛy wec kä South Sudan cu mɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, ci lɔcdɛ cɛ tɛɛth. Kɛ ɣöö ci South Sudan cɛ China cɛ jɛ däk nɔmɔ ɛ lɛr mi ca lat. Ci ŋuɛ̈ni ti ŋuan kɛn ci lɔcdiɛn cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ. Ŋuɛ̈ni tin te kä social media cu ŋuɛ̈ni tin kɔn te rɛy wec. Ɛ cukɛ riet lar inɛ China cɛ kɔn dee cam kärɛw cam liɛthdan kä derɛ kɔn la wä däk kä kurɛ lat kɛn ɣöö ci lɔcdiɛn tɛɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ mɛn gɔaan ca lat ɛ ŋa̱r ti la ŋa̱r South Sudan rɛy wecɛndan ca ŋa̱r basketball ca jɛ wä ŋa̱r thi̱n. Ɛ la ŋa̱r basketball ɛ duŋ ji̱ South Sudan kɛ ɣöö South Sudan kɛn i̱ ti buɔ̱m buɔ̱m ti ŋäc ŋa̱r kurɛ cuŋni cu mɛn kurɛ teni. Kɛn guäth diaal a ti ŋäc South Sudan kɛ kɛ gua̱a̱th dan ni wal mëë thilɛ kɛ national team ala kɛn la kɔakä nikɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛn tämɛ cui̱c muɔ̱ɔ̱n guic ɣöö South Sudan mi cɛ kua̱k wec. A jɛn ɣöö ɛn kurɛ ba ji̱ kueŋ tet kädiɛn cɛ kɛ mɛn ca lat wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛn tämɛ ku kɛn la tuɔ̱ŋ ni jɛ kɛ nhiam kä ca kɛ thuŋ guic ɣöö kɛn kɛ naath ti bi ti gɔp kɛn kɛ la̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ basketball. Nɛmɛ ɛ jɛ lɛr da̱a̱n di yɛl kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t kɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi nyuani kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal cu jɛ pär wec ɣöö ji̱n bi subscribe kiɛ bi nyuakani kɔ̱kiɛn. Bye bye. Wi̱c cɛ bi cut lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ bi jɔɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy.